Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгэр көҥүл тустууга Саха СССР бастакы абсолютнай чемпиона Василий Степанов Буучугурас сырдык аатыгар республикатааҕы турнир үбүлүөйдээх биэһэн үс төгүлүн ыытылынна. Сиһилии биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Евгений Тойтонов матырыйаалыгар көрүн. 1965 сылтан ыытыллар республиканскай турнирга 15 улуустан 225 кус быһыйдар ат бөҕөлөр икки күн устата сүрүн бириис Нива массыына иһин күөн көрүстүлэр. Оҕолорго 5 ыйааһыҥҥа 80, эр дьоҥҥо 6 ыйааһыҥҥа 105, бэтэрээннэргэ 5 ыйааһыҥҥа 40 тустуук кытынна. Кыттааччылартан эр дьоҥҥо 21 уонна бэтэрээннэргэ 16-та спорт маастара. Онон ыйааһын аайы эрийсиилээх тыҥааһыннаах киирсилэр буоллулар. Дьону эргэнэ хомуйуулара, тэрээһиннэрэ бу хапсаҕа тустуу аан дойду тахсыытыгар улахан бастакы сүһүөх буолуу буоллаҕына, билигин салгыы им биир ол удьуор утума бара турар диэн аныыбын. Бучугурас Харскаҕа түспэтэх эт сыгынньах мэтириэтин уруһуйдаабыт Алексей Николаев 65 сыллаахха төрүттэммит Баһылай Бучугурас аатыгар бастакы турнир 55 киилэҕэ чемпиона бу күн мааны ыалдьытынан буолла. Биэс алта да киһиттэн чемпионнаан турабын. Ону мен Бучугурас бастакы чемпионун аатын ыла сылдьабын. Ол Бучугурас бастакы күрэхтэһиитин чемпионнарыттан билигин манна хомойуоһун үс эрэ киһи хаалла. Тоҕуон килиттэн үөһэ ыйааһын финалыгар Эдьигээн бөҕөһө Федор Иванов хапсаҕай албаһын чахчы баһылаабытын көрдөрөн, Убар Тимофеевы атаҕын тэҥилэҕиттэн харбаан ылан дьону-сэргэни ууга-уокка түһэртии сырытта. Ол эрэн бу долгутуулаах киирсиигэ Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Увар Тимофеев утарсааччытын уопутунан баһыйан кыайыылааҕынан таҕыста. Бу кэннэ турнир муҥутуур кыайыылааҕын быһаарыы финалыгар Юрий Старостин эмиэ баһыйан убаһа хаһаайынынан буолла. Онтон сүрүн бирииһи ыйааһыннарыгар бастаабыт эр дьоннорго сэрэбий быһыытынан таттардылар. Манна саамай баартааҕынан эр дьоҥҥо бүһөнбэс киилэҕэ бастаабыт Олег Федотов таҕыста. Инник лаппардык бу. Тоҕо диэн ол куруук улаханынан кыайа туруохтара. Бүһөнбэссе да кисэхтэрин баараллам. Ону пример буоллаар ылды. Бааратын күрэхтиги минник гынахтара. Дьэ ити курдук үбүлүөйдээх бүһөн үстүгүлүн Буудьугура саатыгар хапсаҕайдаһан тустууга республиканскай турнир эттэринэн хаанынан билсибит бөҕөстөр илэ харахтарынан көрбүт ыалдьыттар үрдүктүк сыаналаан дуоһуйа сынньанан тарҕастылар. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.